Jadi di hita saluhutna na pungu di jolma. Alana i mulanta nama acaranta, pungu ma hita rap dohot di angka soripada di pogu ni alaman na marsangap na marjual. Tangan dohot on ujungna i ma jari-jari. Jongjong hami dison, jumolo ma marsantabi di hamu amang pargonsi nami. Boha, nunga mangarade hamu? Gabe, nunga mangarade. Molo nunga rade hamu pargonsi nami, pasada hamu ma soara ogung sabangunan na tapatupa sadari on, asa tangkas tu tangiang. Na uli ma tutu jala na denggan dison, diparade hami do parbue sakti. Asa anggiat sakti madingin ma, sakti matogu ma tu pomparan ni ompu nami Saneang Epat Pusaka on. Pasahaton nami ma. Gabe, boru. Boru, boru, pasahaton, boru. Boru nami, pasahaton. Mauliate ma. Jala horas ma jala gabe. Bah, pasangapi hamu na dua dua. Boru suhut na raja i, Raja Hutagaol, suang songon i boru Rongkere. Na martubu di bagasan satu, di bagasan ngaran, na marsangap na martuon. Dison ma dipaborhat hamu do tingkos panungkunan, tingkos putu, singkop dohot pangisina. Marisimun harbue, horas siribu, na hurang tiar, na hurang singaraulu, asa lomak ni angka soripada. Suang songon i, ringgit sitio suara, na pinantilokan pamarentanta, asa lomak ni angka soripada. Suang songon i nang miak-miak siribu-ribu, amang. Dia ma langkatna, dia ma oloanna, dia ma hatana, dia ma nidokna on, amang. Sudah boti ma sian hami. Mauliate amang pargonsi nami. Jadi dison nunga rade hami. Parade hamu ma tangiangmuna marhite-hite gonsimuna. Mauliate amang. I do tutu amang, nunga tangkas sungkun dohot sesa nami, nunga marboa-boa, na marpesta bona taon dope hamu, rabona hasuhuton nami raja i, Raja Hutagaol, rap dohot boruna. Dipajongjong hamu antong gondang sabangunan, patarias horas ni rohamuna. Di na taruli angka pasu-pasu sian Amanta na martua Debata, naeng patarias horas ni rohamuna. Dohot sudena angka boru dohot bere na adong di inganan on. On pe raja nami, asa tubu ma songon na nidok ni natua-tua. Pir ma pongki, bahul-bahul pansamotan, sai pir ma tondimuna saluhutna, barang ompunta Raja Saneang Ebat-ebat, di anak nang di boru, ala tangkas do hamu, sai masipaulu-uluan. Balitung ma panggalutung, di bagas di baluan. Tung arimu ma na marhahamaranggi. Tung arimu ma na marhahamaranggi, masipaulu-uluan, ala tangkas do hamu, sisada tahi do sisada uluan. Raja nami, naeng huntahunta uluanta, marhite uluanta. Anggiat ma, di na marpangidoan hita tu Amanta na martua Debata, jadi na uli di na songon di na on, hupian hami ma songon gondang sitio lili. Asa opat pola ni tongtong, amang, alai hot ma hita di ingananta be, pahot ma tangiang tu Amanta Debata. Asa anggiat di sangkap dohot tujuan parpunguanta di bagasan sadari on, diramoti Tuhan jala dipasaut angka sangkap ni rohanta. Tarsongon i ma boa-boa sian hami, amang. Hubaen hami ma jo songon gondang sitio lili. Parade hamu ma. Mauliate amang pargonsi nami. Amang pargonsi nami na malo. Saonari alualuhon damang ma tu ompunta Mulajadi Nabolon, sitompa langit dohot tano dohot saluhut pangisina. Nunga dibaen hamu alualuanta tu ompunta sitompa langit dohot tano. Alualuhon damang ma tu ompu nami sijolojolo tubu na mamungka adat siabanghonta i. Alualuhon damang ma tu amanta raja, inanta soripada, boru dohot bere, pomparan ni ompu nami Saniak Debatebat Hutagaol. Amang pargonsi nami na malo. Nunga dibaen hamu sude alualu nami. Sai marparange ma Amanta na martua Debata, asa dipasaorhon ma tu hita saluhutna angka pasupasu. Amang partarias na malo. Dison ma mangarade hami. Partarias na malo. Sianjur mulamula, Sianjur mula ni topa, mula ni huta, mula ni jolma dohot mula ni somba. Ala marmula sude na on, antong baen hamu ma gondang mulamula i. Gabe ma jala horas. Nunga dibaen hamu gondang mulamula i. Asa sehat-sehat, denggan pansarian sude keluarga Hutagaol pomparan ni ompu nami Saniak Debatebat, boru dohot bere na adong di Jabodetabek on. Eme sitamba tua ma panggoman siborok, Amanta na martua Debata do sude tua, sai horas ma hita di parorot. Amang pargonsi nami na malo. Baen damang ma gondang sombasomba i, asa marsomba hami tu Amanta na martua Debata. Asa marliat panggabean, marliat parhorasan, pargonsi nami, baen damang gondang liat-liat i asa marliat hami. aek na tio binaen tu panahatan. Baen hamu ma gondang sitiotio, padomu tu gondang hasahatan, asa sahat sahat tu solu, sai sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Sahat ma leleng hita mangolu, punguan Hutagalung, saneang ni Debata, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Tahorashon ngolu hami. Horas, horas. Mauliate, kita kembali ke tempat masing-masing. Jadi, di hita saluhutna na mardongan tubu, unang didok ma hamu sude, asa ra marnortor ma hita di joloan on. Di hamu Hutagaol dohot haniaran nami, pinangido hami, ro ma hamu tuson asa ra marnortor hita di joloan on. Hutagaol dohot Paniaran, saneang ni Debata. Saluhutna ma sude, ndang adong na so manortor. Ingkon manortor do hita marlas ni roha di tingki on. Ala ndang manjalo hita somba-somba tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa sude sinta-sinta hita sude di jolo Tuhanta pardenggan basa, marlas ni roha hita manortor. Sude Hutagaol dohot Paniaran. Mauliate. Amang pargonsi nami, mauliate. Baen hamu ma gondang na hombar tu tortor nami. Baen hamu ma gondang somba-somba i. partingkian on. Jadi boru nami, hela nami, bere nami, ro ma hami tu joloan on asa manortor malas ni roha hita apala tingki on. Mauliate. Di hamu amang pande, amang bosi. Dison hami jongjong boru ni pomparan ni ompu nami Sangean Beretena. Mangido pinta-pinta tu Amanta Amangtua Debata marhite tortor. Alani i hamu pande nami, asa sauli-sauli hamu hami, pinta-pinta nami dohot uli-uli nami. Dison hupasahat hami do ringgit sitio soara dohot boras pir songon sipalas roha. Mauliate ma di hamu suhut bolon nami, raja i, Raja Hutagaol. Boru Hutagaol. Tuson ma, tuson ma hita sude ma. Sahat hita marsaudara. Dison dipaborhat hamu do amang, pinggan pasu, pinggan na hot, di haparodian nami ma, di unang gok hamu pasu-pasu hamu sian Amanta Amangtua Debata. Na di manortor hamu patobiashon angka las ni roha, sisada tahi, sisada tahi, sisada roha hamu patupaon pesta partangiangan bolon taon. Antong hupasahat hami ma tu hamu panortoron, tingkah hamu undang ta amang, tarsongon i ma boa-boa sian hami, raja nami. Amang pande, pargoar pargonsi nami. Hami halak manogot di na botari, pardenggan na sumsum, parlompan na jago. Lae-lae nami ma tortor nami. Hamu ma gondang mula-mula, padomu hamu ma muse tu gondang somba-somba. Naeng nami ma tortor nami, baen hamu ma gondang mula-mula, padomu hamu. Nunga dibaen hamu gondang mula-mula dohot somba-somba, baen hamu ma muse gondang leleng i, asa liat ma parhorasan dohot Jadi di hamu hulahula nami, ala sendiri hamu hulahula nami, rade ma hamu sude, boru, hulahula, dohot inanta soripada, asa liat hamu, pasu-pasu do hamu. hamuna, gontang na parhusip. Hula-hulanta ma gontang gondang. Hula-hulanta ma gontang gondang. Mulana.